A huevo. A prueba de todo. Sí, güey, a prueba. Güey, vi un capítulo de que mata una foca o algo No, se así. mete, se la pone así como... Ajá, y le cortan la piel y se pone... ¿Viste el murciélago? ¿Viste el Sí, murciélago? están pasando para adentro. No, ya viste la estrella. ¿Por el frío? Chido. Wow. ¿Qué estrella? Esa estrella siempre es la primera. Es Marte. La estrella polar. Ay, yo es Marte. Es la primerita. No, la estrella polar es la que está hasta arriba. Es Marte, eso es No, es la Marte. primera que sale. No se ve en el día, normalmente. A la madre, ya me está llamando todo. Está así prendió de esa madre. Ahora se le van a entregar los pelos a Pablo. Luego dicen que asustan en las cuevas, ¿no? Estaría de huevos aventar. Es dificilísimo meterte a una cueva porque entran muchísimos murciélagos y así hacen popó.